Kohe jätkis pole. Saame kaks sinna pole hiljem. Ei, siin sul on veedagi. Eest ära. Oi, ära tule, kuna! Koer! Tõmmame ta siia ise otsaga. Sa võid igale poole panna. Mulle... Ja kõik kiimis meid asutus sama ära. Märti pole. Ette vaatud! Võtke asju! Võtke vastu! Mine võtta! Ette vaatud! Ette vaatud!